Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih longx oc. Ih hnoi yie daaih naaiv ndau, yie mbuo naaiv bung heuc Guei Lingc orqc, daaih naaiv deic-bung daaih nziaauc. Mienh muoz-doic gan jienv yie mingh nziaauc oc. Daaih loh. Naaiv deic-bung nzueic nyei mborqc. Naaiv maaih ziex norm nzaangc oc. Naaiv nziex nzaangc hlu naaiv norm heuc yie mbuo gorngv Guei Liemh orqc, Kaeqv waac gorngv Guei Lingc. Mbuo mangc gaax. Mbuo mangc janx daaih orqc. Guei Liemh oc. 承载三江压，江宽地共幅，东南通绝域，西北有高楼，神户清风岸，龙鱼白石丘。书香径河道，箫鼓不曾休。 Ih hnoi juangc yie nyei doic daaih nziaauc orqc. Yie mbuo daaih taux naaiv mangc gaax naaiv ndau yaac nor jouh. Naaiv dorngx naaiv bung deic-bung se siang zoux daaih nyei orqc, nzueic nyei. Naaiv bung jouh ni, mangc maah, yie zuqc faaux jouh daaih loh. Ih zanc yie daaih nziaauc naaiv dorngx orqc, naaiv dorngx nyei mbuox nor, Janx-Kaeqv waac gorngv heuc 山水公园 naaiv. 山水公园 orqc. Mbuo mienh waac gorngv 山水公园 fai? Orqc, zanc-zanc hnangv nor gorngv oc. Mangc gaax naaiv jiu daaih. Naaiv deic-bung zoux duqv nzueic nyei mborqc, siang nyei mbuo mienh nziaauc nyei dorngx oc. Mangc gaax wuov ndaangc maaih bouc jouh ni. Nzueic haic oc, muoz-doic aac. Ih zanc naaiv gueic kuaa ndiangx yaac nqoi biangh aqv orqc. Daaih yie mbuo dorh mbuo mangc biangh gaax. Naaiv zungv mv nangc nqoi duqv camv orqc. Ni, mangc gaax naaiv. Gueic kuaa ndiangx. Uv, ndaang haic oc, meih mbuo hnyouv haaix nyei fai? Naaiv, ni, naaiv biangh ga'jang nqoi orqc, mv gaengh nqoi duqv longx. Ih hnyangx mbiungc-suiv zuqc haic, ninh nqoi mv jiex daaih. Yie mingh oc. Gaax naaiv ziex zungh gueic kuaa orqc. Mangc gaax, jangx duqv ndiangx nzueic haic nyei mborqc. Nqoi biangh aqv, ndaang haic oc. Mbuo mangc muangx haaix ndaang maiv? Hnyouv jienv haaix maiv? Yie mingh fatv deix bun mbuo mangc orqc. Mangc gaax. Wuov ngaix wuov, biangh camv nyei mborqc ni. Camv camv nyei biangh, mangc buatc maiv? Buatc maiv? Biangh camv nyei oc, ndaang haic oc. Ndaang duqv nyunc mingh. Ndau yaac maaih nor, ndaaih orqc, mbuo gorngv orqc, mangc gaax. Naaiv mangc jienv wuov bung orqc, se mungv daaih nyei orqc. Naaiv yiem mungv gu'nyuoz. Aav, wuov nqaaux wuov ndau nyei biauv zoux duqv hlang haic nyei mbuo. Naaiv dorngx nzueic haic nyei orqc. Mangc duqv deix nyei. Daaih loh, gan jienv yie mingh nziaauc oc. Gan naaiv ndau aav dangh yie gauv ndaangc, gauv deix jiex feix cou maengx maengx nyei orqc, nzueic haic nyei oc. Yie naaiv taux jouh gu'nguaaic daaih orqc, mangc gaax naaiv. Jouh gu'nguaaic mangc buatc ndau dorngx feix cou maengx maengx nyei orqc. Nzueic haic nyei oc. Ni, yangh jienv diuh jauv daaih mangc gaax ninh mbuo zoux siang orqc, siqv siqv nyei nzueic nzueic nyei ni. Wuov dauh wuov gorngv waac wuov se yie nyei doic orqc, janx doic. Yie nyei ndaangc mbuo juangc jienv zoux gong nyei. Mv ziex dauh yaac zungv zeiz, yie mbuo hnoi ziouc mv ziex dauh gapv doic nziaauc. Yo, naaiv jauv siqv siqv nzueic haic oc. O, naaiv ih zanc naaiv orqc, mienh zueiz mv dongh cie daaih nziaauc ni. Guaix duqv gorngv naaiv jauv zoux duqv ndongc naaiv longx orqc naaiv. Bun naaiv domh mienh zueiz duqv, fu'jueiv yaac zueiz duqv orqc, zueiz cie mingh nziaauc. Yangh taux naaiv bouc jouh daaih orqc, mangc gaax naaiv bouc jouh nzueic haic nyei mborqc. Mangc gaax naaiv la'beiv orqc. Mangc gaax naaiv zoux duqv nzueic haic niaa, naaiv la'beiv nyei. Orqc, naaiv gu'nguaaic naaiv biangh. Naaiv biangh zoux duqv nzueic haic mborqc. Nqaang nqaang nyei. O, mingh nziaauc loh. Gan jienv yie mingh. Yie naaiv mbuo mangc duqv buatc orqc. Mangc buatc ndiev. Naaiv meih mbuo heuc ndaaih fai orqc? Yie mbuo heuc, naaiv heuc nduqv orqc, meih mbuo yaac se heuc nduqv. Yie mbuo heuc suong, haiz se heuc ndaaih. Yie hiuv duqv haaix gorngv orqc. Mangc gaax, naaiv gu'liemh deic-bung oc. Mbuo mienh muoz jangx jienv loh. Lorz jienv naaiv daaih nziaauc orqc, nzueic nyei. Yangh jauv, meih mbuo gorngv songx qaqv orqc, yie haiz mbuo gorngv. Daaih loh, yie mbuo mingh oc. Naaiv maaih kuaaiv baaih gu'nguaaic fiev jienv yie mbuo gu'liemh deic-bung nyei nquenc zingh nyei mbuox orqc. Mbuo mangc gaax. Naaiv norm se leih pouv orqc, se yie mbuo leih pouv. Loz-hnoi wuov zanc nor, juangc jienv nor heuc baengh lorqc, fih ndaangc nyei baengh lorqc fouv niaa. Naaiv nor heuc gong-seng. Naaiv yangh sorqv. Naaiv nor heuc yunh fuqv orqc. Fih ndaangc maaih mienh muoz nyei gorngv jaa-fin yiem yunh fuqv oc. Naaiv nor se lingh gueic orqc. Naaiv lingh cien. Naaiv se heuc guanx yangh orqc. Naaiv nor heuc haengh orn. Naaiv heuc longh sengx. Jiex maengx wuov nor heuc zi yuonh orqc. Kaeqv waac, naaiv heuc quien jou. Naaiv yietc zungv nyei nquenc dongh maaic mbuo nyei Iu-Mienh yiem oc. Yangh taux naaiv ga'hlen daic orqc. Naaiv yaac maaih norm mbuo gorngv heuc ndaaih fai orqc. Naaiv maaih jouh ga'hlen maaih jauv bun mienh yangh a'nziaauc nyei oc. Naaiv dorngx se siang zoux daaih nyei orqc. Domh mbuo daaih mangc gaax, nziaauc gaax. Naaiv gu'nyuoz ninh mbuo zoux nyei jouh camv nyei orqc. Mangc gaax naaiv yaac maaih bouc jouh zoux duqv bun mienh nziaauc nyei dorngx orqc. Ni, gaax gu'nyuoz maaih mienh zueiz jienv yiem wuov hitv kuonx, yiem wuov nziaauc. Ga'hlen se gemh orqc, gemh hlang nyei. Naaiv ndiangx siqv loh, juangv loh, ndiangx siqv loh. Naaiv zuangx nyei ndiangx, jangx zuangx jienv orqc, zuangx duqv yaauc hec ni. Naaiv bun mienh nziaauc nyei dorngx orqc, zoux duqv nzueic hec oc, mbuo mangc gaax. Gemh maiv haaix nyungc hlang orqc. Aiv nyei, nyorng duqv faaux nyei. Jauv yaac zoux duqv baengh orqc, zoux duqv nzueic nyei. Faaux naaiv jiex mingh daaih loh. Geu jouh geu daaih. Lungh aanx aqv orqc. Mingh lorz hnaangx yaac aqv. Mangc gaax naaiv deic-bung se hnangv naaiv orqc. Muonh nyei fai? Muoz-doic daaih loh, daaih aqv. Yie dorh mbuo daaih nziaauc orqc. Gan jienv yie mingh nziaauc oc. Yie mbuo naaiv hitv nziaauc nzuonx aqv. Mingh lorz hnaangx nyanc. Gaux ndau wuov, wuov ndiangx orqc, heuc baeqc, baeqc biouv ndiangx. Nzueic nyei mborqc. Taux naaiv lungh juangv daaih ninh yangh yangh nyei normh orqc. Nzueic hec nyei ni. Mv diuh jouh nzueic nyei orqc. Mangc gaax, juix nyei mborqc. Ga'naaiv nyorng faaux daaih. Ninh mbuo yangh ndaangc orqc. Naaiv bung njiec mborqc. Juix nyei mborqc. Zoux duqv nzueic hec oc. Naaiv biangh. Naaiv biangh, naaiv jouh nzueic hec nyei mborqc. Mangc gaax naaiv duqv biangh, zoux duqv baeqc baeqc nyei. Yie mbuo hingh maiv aengx kuing. Yie nzuonx nor daaih. Yie nzuonx nor daaih oc. Heuc taux naaiv nor jouh, ninh mbuo gorngv heuc zorngc nyuonh jouh orqc naaiv. Norm, norm zorngc nyuonh jouh. Zoux duqv nzueic hec nyei mborqc. Yie mbuo taux naaiv, yie taux naaiv daaih loh, naaiv maaih eiv orqc. Haaix dauh zueiz zueiz daaih. Mbuo maiv taux, maiv taux gengh muoz-doic orqc. Gan yie daaih mangc gaax oc. Naaiv deic-bung hnangv naaiv orqc, zoux duqv nzueic nyei. Naaiv bung nor. Taux naaiv jouh hlen daaih aqv orqc. Zanc mangc mbuo naaiv siqv siqv naaiv yie mbuo zong guoqv nyei jeic oc. Nor, yie mbuo yaac yangh taux nor daaih aqv. Nzueic fai? Yie mbuo ndorm gan naaiv mingh nyei oc, naaiv taux naaiv daaih. Nzuonx loh, mingh nyanc hnaangx naaiv hitv nor, nyanc hnaangx nzuonx biauv oc. Zorngc nyuonh. Gorngv ngaih maiv zeiz nor nzaangc hlo oc wuov. Gorngv ngaih mbiaangx maiv zeiz nor nzaangc zorngc nyuonh jouh oc. Ga'naaiv gaengh cuotv mingh, cuotv mingh taux heix aqv. Muoz-doic aac, yie mbuo naaiv bung juangv aqv mborqc, mangc gaax naaiv ndiangx normh, ndiangx normh oc. Ninh siqv aqv, naaiv heuc hungh muoqc ndiangx oc. Ninh siqv aqv, yie mbuo naaiv deic-bung. Naaiv se jauv oc, domh jauv. Gaax mienh yaac mv hengv camv oc naaiv. Mv norm se jai-jorc guaav, lengc ov, ngongh ov, ndoih nqimv, fangx nyungc.